kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Pigunaman tala ngeni ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterio king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king lungkut, ing pangaputungan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampong nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pamanyubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakiabutan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Tamu kaniting Biyernes, ing kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kapigaganakan kang San Jose ing talapag-obra. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, i Among Arnie F. Serrano. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu. At ini pu ing kapupun merbuan a Biyernes niting bayung bulan, ing May. Pero aliwa pu ing Sacred Heart liturgy ing gamitan tamu na ing piyesta nang San Jose. At bang kanita, abe-abe tayung matampang apagmasusyan king Banal Eukaristia, sisian tala pa at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang minye dangal king obra ning tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang pepakit alimbawa king e sukat pikarining ing pamangabiayan anting bunga ning kapagalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe at babie tula king pamagobra ning tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, paligayan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, miglalang at ari ning meto sikluban. King balang panaun, ausan me ing tau, ban pasulungan o't gamitan ding kayang kalam para king kakayap da ring aliwa. Kapamilatan nang San Jose, anting kekaming uliran at patnube, saupan mu ke sanang ganap king obrang aduan mu, at miras karing kayablasan a kekang pengaku. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taga Colosas. Babo ring sablang kayapan, idagdag yu kaniti ngan ing lugud, uling iti ya ing bubuklud king ganap a papisang metung. Magari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, uling para kaniti kayu meyaus misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat kayu sana. Nanu man sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu ning Ginung Jesus. King kapamilatan na, pasalamatan ye ing Dios Ibpa. Nanu man ing daraptan yu, daptan yung laus king pusu yu, antimo wari ing Ginu yang pagsilbian yu, at aliwa ring tau. Ganakan yu king ablasanan na kayu ning Ginu, tanggapan yu king Ginu ing sidya na para karing pinili na. Uling i Kristo ya ing tune Panginuan a kekayung susuyuan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Bayu mu pepalto ring kabundukan at ing yatung kekang lelangan, ika na ing Dios a alang kayangganan, at Dios ka king kapilan pa man. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Babalik me ing tau king alikabuk a kayang ibatan, kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti lang patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na o anting oras a makuyad ning bengi. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, bang pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Kagising mi ning abak, katmuan mu ke sana king lugud mung alang kupas, bang magkanta kami at tumula kabang mabie kami. Ipakit mu kareng talasuyu mu at makapagmulalang dapat mu, paintulut mung deng palipi mi karelang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Ing Ginu purian ya, uling aldo-aldo lulutasan na kekatamung problema, at Dios ing kekatamung misasalba. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun ita, migbalik ya king sarili nang balen i Jesus, tinuru ya king karelang sinagoga. Mengapamula la ring mekaramdam kaya, "Nukarin ya ibat ing anti kanyan a kabiasnan?" ngarang kinutang. "Makananu yang makarapat kareting mala? E wari anak ne mu ning metung a aluagi? Aliwa wari i Maria i ima na, at ding kapatad na ila ri Santiago, Jose, Simon, at Judas? E tala wari kayabe-yabe keti ring kapatad nang babai? Nukarin na ngan kinua iti?" Uli na nita, sikwil de ngan. Nganang Jesus karela, "Mirarangal ya ing metung a propeta king sablang lugal, subali mu king sarili nang balen at king sarili nang pamilya. E ya dinapat dakal a mala karin, uling e la maniwala kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang morning po ulit. At happy fiesta sa amin, Florida. Kumbidado po kayo lahat, no? Pasyal kayo sa Florida. Simba kayo, tapos doon kayo makikain doon sa kumbento. Kasi wala kaming handaan sa bahay. Dalawa po ang pista ni San Jose, no? Isa yung March 19 at ito yung pangalawa, no? March 19, husband of Mary. No, siguro doon din ine-emphasize ang kanyang pagiging foster father ng Panginoon. Ang tahimik na tatay ng banal na pamilya, no? Pero ngayon, ang title po ay Mapista ni San Jose, ang manggagawa, no? Kaya siguro, kahit di ko na po rin-research, kaya siguro dineclare ito bilang Labor Day dito sa Pilipinas. So, ito, baka sinundan ng simbahan dahil ito yung pista ni San Jose, kaya ginawa itong pista ng mga manggagawa dahil si San Jose ay siyang tunay na huwaran sa pagtatrabaho, no? Kaya hindi po natin pinagninilayan ngayon ang katahimikan ni San Jose bilang isang padre de pamilya, dahil ang in-emphasize sa manggagawa ay ang dapat ang pansinin siguro ay yung mga kalyo niya sa kanyang palad na bunga ng kanyang pagtatrabaho. Sa mga ebanghelyo po natin, yung four Gospels, wala tayong marinig na kahit isang dialogue ni Jose, no? Kaya siguro ganun ang paglalarawan sa kanya, tahimik, no? Di tulad ng kay Mama Mary, meron siyang dialogue, pero siya tahimik, no? Kaya yung pangangaral niya, eh, paano natin maririnig? Ngayon, di man siya nagsalita. No? Wala siyang sinabi, wala siyang sinulat, hindi siya tumayo sa isang pulpitong tulad nito para mangaral. Pero sabi ng isang kapatid na pari, ang naging pulpito ni Jose, ang pulpito niya ay ang sarili niyang gawain, yung kanyang mga bunga ng kanyang paggawa, yung mga upuan na ginawa niya, yung lamesa, o kaya siguro yung bahay, kung ano mang mga woodworks, no, niya, no? Yun ang kanyang pangangaral, yung kanyang mismong mga produkto na bunga ng kanyang paggawa. Mayroon pong isang kwento eh. Mayroon daw nagpagawa kay San Jose ng upuan, no? At ito'y mabusisi, no? Makwenta itong nagpagawa sa kanya, kaya gusto niya magandang maganda, no? Kaya ginawa ni San Jose yung pinapagawa ng matanda. At nung matapos yung proyekto, yung pinapagawa ng babae, magandang maganda yung upuan, no? At balanseng-balanse daw, no? Kaya tinanong niya si San Jose, "Paano mo nagawang perpekto itong upuan?" No? At ang sagot daw po ni Jose, "Oh," sabi niya, "hindi ko naman ito ginawa para sa iyo. Ginawa ko ito para sa taong uupo nito. At ini-imagine ko na ang uupo nito ay ang Panginoon." Ganun daw yung San Jose. At siguro ito yung sikreto ni San Jose. nagtrabaho siya para isang tao lamang. His audience ay isa lamang, ang Panginoon, no? Kaya nga wala tayong mababasa kahit ni isang salita kay San Jose. Sa panahon po natin ngayon, no, marami ang gusto'y makilala, no, makilala, maging popular, no? Nagkakaroon ngayon ng mga personal branding, no? Actually, sa mga vlogs po ngayon, pasikatan sila, eh. Sabagay, kumikita yata sila pag dumarami ng mga followers at viewers, no? Pabilisan ng pagpo-post sa social media sa ngayon, no? Yung maunang makapag-post at darami yung mga mag-views, eh, pera yan, no? Ay, by the way, nung minsan po, eh, pinost yung, minsan kami pong ilang mga pari, eh, nag-record ng isang music para sa Bright FM. Bright FM. Yung kanta, eh, pinag-solo kami lahat. Tapos, meron silang, si Father Ronnie, kasama namin, pinost yung mga kanta namin at pinost yung sa akin. Yung first time nakita ko sarili ko, nagsosolo. Wala naman ako ganun. Aba, nag-trending pala yun. Ano, hindi ko alam na ganun pala. Ang dumami yung mga followers niya, yung mga viewers. Kumita yata si Father Ronnie, kaya sumunod yung Bright FM. Pinost na rin yung pinakalaman, no? At ganun po ngayon sa panahong ito, no? Pag marami ka ng viewers dun sa pinost mo, eh, pagkakakitaan mo yan. Pero sa sisikat ka, no? Pero si San Jose po hindi mahilig sa publicity, no? Hindi mahilig sa si mapansin at makilala, no? Parang sa kanya, eh, ang mas mahalaga yung presence over publicity, no? Nandun lang siya, ginagawa ang dapat. Ika nga, silent worker, no? Tahimik na nagtatrabaho. Tahimik lang kung magtrabaho. Walang sabi-sabi. Kasi meron pong mga tao diyan na pag magtrabaho, bumubulong-bulong pa, parang mga bubuyog. Masama yata ang loob pag may ginagawa, no? Magmaktul la pa, ne? Pero si San Jose, yan, tahimik pag magtrabaho. And by the way po, namatay pala yung ating isang kasakasama dito sa parokya, tumutulong behind the scene, si Boyboy. Ano, siya po in charge ng links, no? Marami hindi man kilala, no? Pero ito nga, si Sister Riz, mas kabisado niya kasi siya yung kautos na palagi, no? Yung mga taong ganyan, no? Hindi tulad ng, halimbawa, PPC na nakikita nyo, yung mga coordinators, yung mga, baka nakikita yung mga usherettes, yung lagu-lagong mga lecom, nakikita, yan, no? Pero siya, hindi mo nakikita. Pero malaki po yung contribution niya sa ating parokya. No, siya'y tulad ni San Jose, no, silent worker. No, at pumanaw po siya kahapon, no, may he rest in peace. Kaya ito po, yung si San Jose, ang gandang tularan, ha, yung hindi na kailangan mapansin. Ang kailangan, eh, makatulong, makabahagi, mayroong maiambag, no? Bagamat kung minsan po gusto natin pinapalakpakan, napapansin, nakakatulong sa atin. Pero hindi naman yun ang dapat natin iuna kung bakit tayo gumagawa o nagtatrabaho, nag-aambag, no? And then si San Jose, pera sa hindi siya mahilig magpapansin. At isa siyang, isa siyang tahimik lang na gumagawa, nagtatrabaho, nagpapatotoo. Eh, sa katahimikan din, eh, dun niya pinapatunayan yung ang kanyang pinaka-best, no? Yung, meron po kasi mga taong para magandang trabaho nila, dapat bantayan mo. Pag hindi ka nakatingin, maloloko ang trabaho. No? Si San Jose yung tipong pwede mong iwanan trabaho sa kanya na hindi ka mag-alala, hindi ka magrabyado. No? Na alam na sa kanya, eh, matatapos ang isang pinapagawa, no? Kaya, kung maghahanap tayo ng trabahador, ito yung mga tinitignan natin, no? Na yung ganon na hindi na pinupukpok, no? No, at hindi na kailangan tumanod ka pa, no? Nung bata po ako, no, mas gusto ko yung, ano, yung pag iniwanan sa bahay, no? Pag maglilinis lang, eh, mas gusto ko yung kung ito lang ang pinililinis, eh, lilinisan na yung kabuuan, no? At ako personally, ayaw ko rin yung may nagbabantay habang nagtatrabaho. Mas ano ako, mas, ano ba 'to? Naistorbo ako pag mayroon pang nanonood o kaya mayroon pang nakatingin. Buti pa yung walang nakatingin. Hindi ako, ano ba yung, oo, kasi parang ayaw nang pinapanood, no? Actually po, alam nyo, nung pandemic, alam nyo yung trauma ko nung pandemic? Na-trauma ko sa pagmimisa. Bakit? Kasi live. Live stream. Hindi ako sanay. Hindi ako sanay ng live stream. Ano yung live stream na ngayon? Na, parang nawawala yung pagka-, kasi parang kailangan mong tama lahat ang sasabihin mo. Baka magkamali. Kasi alam mo, kahit na ilan lang yung nagsisimba, ang buong mundo ang naka-ano. At alam naman po natin ngayon, sa panahon nito, lalo na maraming bashers. Kaya tama ang ginagawa mo, iba-bash ka. Lalo na kung mali. No? Kaya, yan, no? Mas ako, mas gusto kong pag, ano, wala nang mga camera, wala nang, sa, ano na lang, no? Sariling mata na lang. No? So anyway, ito po si San Jose, no? Nasa, kahit walang nakamasid, walang nakakakita, walang nagbabantay, eh, dapat the more na paghusayan, the more na gawin ang dapat gawin. Hindi lang for publicity, hindi lang for picture-picture, no? Kundi kahit hindi ka ma-picture, no? After all, yung audience ay hindi lang naman ito, yung audience eh, yung nasa taas, na kung magpapasikat man tayo, hindi dito magpapasikat tayo. Gusto nating paligayahan ang nandoon, no? Kaya ito po sana yung manatiling paalala sa atin ni San Jose, no? Ang trabaho niya ay ang kanyang gawain mismo, to give honor, glory to God, no? Hindi pabigat ang kanyang trabaho, bagamat siguro mabigat ang pagiging karpintero, no? Pero sa kanya, ito yung naging daan niya para doon niya parangalan at pasalamatan ang lumikha sa kanya. Sa kanyang paggawa, dito niya ipinamalas ang pakikibahagi sa lumikha, sa pagiging manlilikha. No? Our God is creative, and by doing things with our hands, tulad ni San Jose, eh, nagiging creative din tayo, no? At si San Jose, yan ang nakikita ko po sa kanya. Nakibahagi siya sa pagiging creative ng Diyos sa pagitan ng kanyang paggawa. At nawa'y sa atin din po, ano man ang ating mga gawain, manual labor, naglalaba ka man, nagluluto ka man, yung mga gawain sa construction, ano man, no, sana ito'y makita natin, hindi mga parusa na mabibigat sa ating kalooban, kundi ang ating pakikibahagi sa pagiging creative ng lumikha sa atin. To end, no, alam niyo, nung minsan po, nag-meeting kami ng SMPD, yung mga nangangasiwa sa prusisyon sa mga images, no, at ang aming sharing, pinag-share ko lang sila kung paano ba nagsimula na sila'y maging kamarero. Mayroon pong sa Birhen, ayan, kamarero ni Maria Magdalena. Iba-iba po, iba-iba. At mayroon pong sinasabi na hindi nila dama yung sakripisyo, na kahit na may gastos, no? Tapos, dahil sa kanilang mga santo na inaayos sa tuwing pista nila o kaya pag mga Holy Week, binubuo nila, nabubuo ang pamilya. Ganun-ganun po yung mga sharing. Pero sabi ng isa, sa akin, sabi niya, "Hindi ko nakikita bilang sakripisyo. Hindi sakripisyo sa akin ito. Na, ito'y aking pasasalamat. Ito'y aking pagpaparangal sa aking patron," yang ganyan. Na, hindi ko tinitingnan pabigat. Kasi pag sakripisyo, eh, mayroong mabigat eh. Kundi ito'y aking kagalakan at kaligayahan sa aking pag-aayos itong mga santo, no? At tayo rin po, sana ganyan. Ano man ang ginagawa na ako, ang gawain ko bilang pari, ang gawain nyo bilang mga magulang, ano man ang inyong mga trabaho, ano man ang inyong kahanapbuhay, sana nga hindi sila sakripisyo, kundi yan ang ekspresyon niya siguro ng pagmamahal sa pamilya, ang inyong pagmamahal sa ating bayan, yan. Na hindi na yung kahirapan, hirap ang nakikita, kundi yung kagalakang nagagawa itong mga bagay-bagay para sa mga minamahal, lalo na para sa Panginoon. Amen. Ituloy natin 'tong Pakatipun tamu keti king upaya ning Banal Espiritu, ban idaun ing sakripisyu ning Eukaristia king Ibpa tang atsu banua. Anting kapasalamatan king maulang lugud a pepakit na kekatamu, kapamilatan ning pamamie na kekatamu king kayang Anak. King kayang Anak, bilalag ning degulan ning kayang lugud, kapamilatan ning simbulu ning pusu. Samantalang magsadya tamung pakisanmetung tala ring kekatang pusu kaya, king pamagdaun kaniting sakripisyu ning Eukaristia, manalangin ta kaya para karing kekatang pamangailangan at ing pamangailangan ning balayan ning Dios. Ginung Jesucristo, pengaku mu ing kapilanman ating adua o atlu kataung makatipun king lagyu mu, at ika karin busal da, datang ka busal mi ikeng mitipun keti, ban parangalan da ka king kasantu-santusan mung pusu. Katman mu ring pusu mi king kekang kanwanan at grasya, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. O Dibinung Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayadwanan mi. Ginung Jesucristo, sinabi mu, manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, katok kayu at mibuklutanan kayu. Ipayabut mu kekami ing karagdagan a kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, ba keng manatiling tapat karing pangaku mi king binyag angga king kamatayan. O malugud a Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayadwanan mi. Ginung Jesucristo, sinabi mu, ume ko kanaku ikong sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Lalapit ke ngeni kekang mipmung kapanaligan, king ing mapamakalulu mung lugud, bawasan ing anggang pusan ding kaladua mi't katawan. O maganakang Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayadwanan mi. Manalangin tamu ngeni para karing kekatang intensyon at ding kayadwanan ning balayan ning Dios. Para king Santo Papa Leo ka-14, karing obispo at pari na ning yatu, at ding sablang anak ning Dios, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatung detangan mu ban iligtas, akilala ra ka sana ring sablang tau, at ibuklat ding pusu ra king lugud mu, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, a sinibul king katalindikingan mu, inyang mete ka king krus, ban tairan mo ring sablang tau king dalan, katutuan at bie, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sabla, a king makananu mang paralan atin lang panamdaman, ban manakit lang kapasngawan ding karelang kaladua at katawan, king mamung lugud a mamale king sagradu mung pusu, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang atyu keti, a magdulap king dibinu mung saup, king karelang material at espiritual a pamangailangan, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. Ginung Jesucristo, inaus mu kaming makirake king magligtas mung misyun. Palpikasala ke man, tatanggapan mi iting misyun, at babayu king aldo iti ring pangaku mi king binyag. Babayu ming pamagkonsagra mi karing kekeng sarili king sagradu mung pusu. Daraun mi keka ing kekaming sarili, ing pakamalan mi, ing sablang atyu kekami, ing sablang dapat mi, at ing sabla ming kasakitan, ban makisanmetung king kekang ain ning kapasalamatan king Ibpa tang atyu banua, at ban asuyuan da ka king lalung maragul a katapatan. Aduan mi ing dibinu mung pamamilatan, ban akantan mi la ring bage aduan mi kaniting nobena. Nung ing aduan mi e para king kaligayan ning Dios, o para king kakayap ding kaladua mi, ipagkalub mu kekami ing nanumang kalugud-lugud dili king dibinu mung kayapan. Panalaman mu ing kasalpantayanan mi at tagkilan ding pusu mi, ban makibat kaming lugud king milalablab mung lugud kekami, at karing e gana-ganang tau a mangap mu king sagradu mung pusu. O pusu ning lugud, bibili ming kapanaligan mi keka. Mitatakutan kami karing sablang bage, uyab ning sarili ing kinan. Dapat manalig kami para karing sablang bage, ibat king kekang kayapan. Amen. Ain ning Paskua, purian taya, Kristong alang dungis, alang sala ding makasalanan king ipasinut na. Alleluia, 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 alleluia. Bie at kamatayan miyaskali ya, makapagmulalang liwala na. Linaban para king bie mete ya, dapot mabie ya't magari kapilan man. Alleluia, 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 alleluia. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, sibul ning sablang pakalulu, balikdan mu rin ing kekaming ain kaniting kapiestan nang San Jose. Busan mung iting sakripisyu mi maging santungan de ring sablang mamaus keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ngening parangalan mi ya i San Jose, birian mung miyabe ya king nuan a Birhen Maria Jose, a ayasan mu king katapatan, ban ating Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang Anak. King kayupayan ning Espiritu Santo, beit ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung Anak, at para karela meging malingap ya kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang bing mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasabi nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalung-lalu ing talasuyu mung i Among Fernando. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ing Talapangabus a bibu king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimu. Mikakapatad ta ngan pu, masya tang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nyanuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasbas me ing amanu mu, kumayap na. Nuan a ose ning lahi nang David, mapalad kang pinili ning Ibpa, mingat king Dios a mikatawang tau, aligi na ning pamilyang banal. Tahimik me mintu king panabilin, king paninap tinggap mu ing amanu, kagising mu ala nang pignasan pa, nune ing tupad king kaburian ning Dios. King lalam na ning kekang pamaningat, Niño Jesus, miligtas king panganib, e tinuknang kekong pamaglayunan, mamintu king takda na ning banua. ing kekang pamangasiwa, kayantabe ning irug mung Maria, sinulung king kabiasnan at kabanalan, ing anak yung panayan ning ketawan. Ding martilyu at lagaring gamit mu, king obra dutung Jesus tiruanan mu, keka ikit na ing tapat a kasipagan, dela nang deguling mayap a dapat. O malam San Joseng patulunan mi, king saup da ring kekang panalangin, saupan mu keng tupad king kaburian na, gawan mu keng mapamintu king Dios. Nuan a Jose ning lahi nang David, mapalad kang pinili ning Ibpa, mingat king Dios a mikatawang tau, aligi na ning pamilyang banal. Panalangin ning kapasalamatan, itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, pasalamatan da ka king pamakiabe mu kekami ngeni. Pasalamatan da ka para karing grasyang tinggap ming ibat keka, para karing kalam ning kekang dibinung bie karing kaladua mi. Para king lugud ning Dios a kekatang Ibpa, at ning manatili nang kalam ning Espiritu Santo, para karing makapagmulalang regalu ning pangatsu mu king banal a Eukaristia, at lalu na para king lugud atsu king pusu mu, at atayad kekaming migit makisanmetung keka, at king metung at ning sagradu mung pusu. Pusu nang Jesus, mikakalablab nang ornu ning lugud king kaparang tau. Ituru mu keng lugud king metung at metung, manamanan mu keng liguran. Pusu nang Jesus, liban ning metung at tandus, tinanggap kasakitan uli ning kekaming kasalanan. Patawaran mu kami king limud ming kapasalamatan at pamagpabaya. Pusu nang Jesus, mapibabata at mapamakalulu karing manalig keka. Kanlungan mi't sikanan king kapagsubukan at aligwat ning bie. Pusu nang Jesus, sibul ning bie at kabanalan. Agian mu kaming lumapit keka at pabanalan mu ring bie mi king kekang grasya. Pusu nang Jesus, bie mi't pamanyubling mie. King oras ning kamatayan mi, payabut mu kekami ing grasyang makapakirake king ligaya ning kekang pamanyubling mebie, kapamilatan ning metung a bayung bie, king alang kupas a ligaya karin banua. Manalangin tamu. Itamu ngan pu. O banal a Talapangabus, kaluguran mu la ring sablang tau, king e pasabing sigasig. Inya bilalag mu iti kapamilatan ning tanda ning kekang sugatan a pusu. Dakal la ring taung mabibie, mung waring ala ka. Dakal la pa ring aliwang alang pansin keka. Ilibak keka, o misasakwil karing alituntunan mu, king kekaming parokya, king bansa mi, king kabilugan a yatu. Dakal la ring Kristianong alang malasakit king lugud mu. Karing sarili ming pamilya at king kekaming komunidad. Marahil e ra kaluluguran, antimo ing pangaintuliran mu. Ginu, pagnasan ming larinan iti. Uling pigkalub mu kekami ing grasyang akilala ra ka at aluguran. Pakamalan da ka ibat king kabubusalan ding pusu mi, antimo ing panayan mu, busal ning palpikasalang yatu, maging malusug keng galame ning mistiku mung katawan a maglapo king sinta. Kapamilatan ning panalangin at sakripisyu, gawa keng kapaglarinan agpang king kagiwan mi, para king dewakan keti king yatu, at para king keyalang kapasalamatan ning tau. Iyambag mi ing kekeng dake, ba miyang adaun ing maligayang lahi ring tau king Ibpang atyu banua. Iti arapat mi uling kasanmetung da ka pilubluban, at makirake king dapat ning bie mu, at king kekang tungkul mangabus. Pusu nang Jesus, pusu ning lugud, palablaban mu ring pusu mi king sinta mu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ring panalangin ding sablang pasiknangan mu kaniting Eukaristia. King alimbawa nang San Jose, abulalag mi sa king bie mi ing kekang lugud at makapagsaya king kekang kapayapan, mangga man kapilan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na ka ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, mie tana ngeni king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Salisi ne pu kagad ing pamag-anoint ne. Kaya mapilan a pinandit. Okay. Reyna ning banua, tumula ka. Aleluya. Anak mu mabie ya, aleluya, aleluya. Mabie ya anting sinabi na, aleluya. Paldas mu lukas na Maria, aleluya. Gampanan tayu pu ngeni ing kekatamung pamaglanya king balang metung, ne, masanting pu pala deng kekatang lalanyan, gamat la naman, baka ta mipabanalan la, at tune lang magamit para makayambag tamu king panyulung ning bie keti king yatu. Ing makarake tamu king pamaging mapanglikha, creativity na ning miglalang kekatamu ngan. Pakamalan kung bininyagan, king kekatang panalangin ing kasalpantayanan, migapu tamu king Dios para karing sabla tang kapatad at para karing sarili tamu. Tara't pasiknangan taya, tala kapamilatan niting banal a pamaglanya. Ginu, pakalulu. Ikabus mu kami king sablang kaligaligan, Ginu, pakalulu. Dinan mung kasngawan ing kasakitan ding sablang masakit, Ginu, pakalulu. Saupan mu ngan ding sablang makatagulalan king pamaningat at pamagalaga karing masakit, Ginu, pakalulu. Pagkaluban mu bie at kalusugan ding kapatad ming ating kapanandaman, anung kenu mi la tutumpak at yatyat ding gamat mi king lagyu mu, Ginu, pakalulu. Silent ni pu, pangadi ra kayu, ne? Abang makaityat ke gamat. Talakad kayu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming atsu banua, kapamilatan niting banal a pamaglanya, pagkalub mung kasngawan karing karelang kasakitan ding kapatad ming atsu ngeni king kaniting lugar, kaniting pisamban. Potang daratangan no ning takut, pagkalub mung sikanan lub, potang daralan lang kaligaligan, pagkalub mung kapibabatan, potang masisira la lub, dinan mung kapanayan, at potang magdili-dili la, paganakan mu karela ing pamanantabe ning banal mung balayan. Iti yang adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Anting mikakapatad, pangadyan taya ngeni ing panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Itamu ngan: Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. King aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. At bayu pu ing final blessing, pasalamat karing kekatang sponsors, di Susan Dico, Nilda Serrano, abi na rin. Gobel and Nila Fernando, Corazon Ocheri Villavicencio, at i Emilia Malamarine. Ay, mahiya, mahiya. Mahiya naman kayo. Manya, manya, pili. Ing Ginu mantabe kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pung salamat. Mayap a oras kekayu ngan. Thank you.